Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendo wa saa 3:30 masaanĩ ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwe kwĩthĩwa akĩũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Neena naitũ nambanĩ ya 23915, mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Eka tambe kũnenga maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũkũlya maovisa ma ũseseĩ maeke kũtũmĩa ũkũmũ woo kũnyamasya Akenya, Gachagua ayasya nĩwe ũmamanyĩĩtye ũu. Ngavana wa tene Kitui Charity Ngilu kũkwata mbau ngwatanĩo ya Kalonzo na Gachagua. Kindiki kũendeea kũthingĩlĩĩla ngalĩko ya ũlei yĩũngamĩlĩte ũtetinĩ wa kĩmbaĩ. Na ayumbe na maseneta kũema kwĩw'ana nthĩnĩ wa ũaany'a wa ilovia sya kaunti. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya nĩ kenda twambĩlĩlye vilingi kumana na syĩko sya ũaani na ila syendee kwĩvũĩla nthĩ ya Kenya. President William Ruto nĩwakany'a maovisa ma ũseseĩ kũeka kũtũmĩa vinya woo naĩ kũnyamasya ene nthĩ. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ, Rigathi Gachagua, nake ĩndĩ ayasya kana mũsumbĩ ethĩĩtwe aitũmĩa vinya wa maovisa aa ũndũ vataĩlĩte kũnyamasya mwene nthĩ. Gachagua ũneeninĩ wake nĩwaumbũlaa kana ve nguthu ĩmwe ĩseũvĩtw'e kũteka nyara vamwe na kũaa ene nthĩ, ayendekethya President Ruto alikĩlĩĩle na kũmina nguthu ĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya maovisa ma volisi kũtũmĩa ũkũmũ ũla me naw'o nesa mateũthĩny'a mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa yĩla mũĩkĩĩo wa mwene nthĩ ĩũlũ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ wathela, nthĩ ndĩthĩawa na ũlũmu. As public officials, you hold positions of immense trust and responsibility. Citizens look to you not just to implement policy, but to uphold justice, fairness, and the rule of law in each and every aspect of your interaction. Never forget that a single lapse in judgment or abuse of authority can have far-reaching consequences. When trust in public institutions is broken, whether through corruption, abuse of power, or neglect of duty, it can erode social cohesion and threaten national stability. Kavindanĩ kau nake mũnini wake wa tene na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa kana mũsumbĩ ndetĩkĩla maovisa ma ũseseĩ maitũmĩa vinya ũndũ vataĩlĩte, ayasya kana Mũsumbĩ Ruto nĩwaũvundĩtye maovisa aa ũu. I have seen William Ruto saying that he is not going to allow rogue police officers. The rogue police officer called Lagat works under the instructions of William Ruto. When I was in Kasarani, Mwiki PCEA, it is William Ruto who called Lagat and told him to withdraw police officers so that goons can come and attack us inside church. William Ruto, how can you say you don't want rogue police officers when you are the one who has made them rogue, because you are the one who gives them instructions on what to do? Gachagua ĩngĩ nĩwavithũa kana ve kĩkundi kĩseũvĩtw'e kĩla kĩendee na kũtwaĩsya syĩko sya ũtekani wa nyara, kũthĩny'a na kũaana. Aikũlya mũsumbĩ ketha nĩw'o nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana maovisa ma ũseseĩ nĩmatũmĩa vinya woo nesa, ambe ũvunzya kĩkosi kĩĩ. Hata wale watu walitekwa nyara huko Marakwet, postmortem imefanyiwa, wamepatikana, they were also tortured. Na nilisema there is a squad of 101 police officers that was formed upon the approval of William Ruto, attached to the National Intelligence Service for high-level training on abductions, torture and extrajudicial killings. So wewe William Ruto, if you are serious, first order the disbandment of that unit that you founded for the purposes of torture, for the purposes of abduction and extrajudicial killing. Nataka niseme kwamba sasa huyu tumeona ni nabii. Alituambia kwamba wewe Ruto na Murkomen, waziri wako wa usalama wa ndani, pamoja na naibu wa mkuu wa polisi Lagat, kwamba nyinyi ndio mnaopanga kuua Wakenya. Na kabla ya wiki 2 kuisha, tumeona kijana mdogo sana anaitwa Ojwang amechukuliwa akauawa kinyama, eti kwa sababu amesema kwamba Lagat, mtu wako, ati ni mtu, ni muuaji. Na rais, tunajua wewe ndiwe umeshikilia Lagat na wewe ndio ulimtuma. Manake kama hukuwa umemtuma, ungekuwa umemsimamisha kazi sasa hivi Lagat. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, ngavana wa tene Kitui Charity Ngilu nĩwongeleela ũito ngalĩkonĩ ya ngwatanĩo ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Rigathi Gachagua na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Aineena ndambũkanĩ ya ũteti kũũya Ĩkanga, Kitui kya Ĩtheo, Ngilu nĩwasya kana ngwatanĩo ĩla yĩ katĩ wa atongoi aa elĩ nĩyaĩlĩte kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, aithingĩlĩĩla kana ĩvinda ya kũvĩndũa ũtongoi nĩ ĩviku. Nĩwaĩkĩĩthya kana we akakwata mbau ũla ũkũsakũwa kwĩtya ũsumbĩ mũlengonĩ ũyũ, ayasya kana wendi wake mũnene nĩ kwona ngwatanĩo ndũmu na yĩyũmbanĩtye kũkita na ũtongoi ũla wĩvo. Onesmus Kyalo. Ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwatangaasa kũkwata mbau ngalĩko ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ngilu aneenea kĩ sokonĩ wa Ĩkanga, Kitui kya Ĩtheo nthĩnĩ wa kyathĩ kya MCA wa wodi ĩsu kya kũneenanĩsya maendeeo vamwe na ene nthĩ, ũla aweta kana ngalĩko ya ũlei nĩyaĩle kwĩkala na ũmwe na w'onthe ũkanyuvwa kũkĩlya kĩvendela kya kũkitĩa ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũkĩte akamũkwata mbau. Ĩndĩ yu kũũ ĩũlũ, kũla kwĩ Mheshimiwa Gachagua Rigiji, mũndũ ũkwĩtwa Mheshimiwa Kalonzo, mũndũ ũkwĩtwa Judith Wamalwa, onthe nĩtũũmakwatĩlĩla nĩ kenda meke ũndũ maĩle kwĩka. Kana tiw'o tũũneena ĩndĩ? Na mayĩkala kua maineenea mayĩw'ana. Ĩndĩ malea kwĩw'ana, tyo mwĩsĩ malea kwĩw'ana? Nũndũ nyie nĩmavoyea kĩla mũthenya mew'ane. Ũla measya ũũ nĩwe tweew'ana nake, nĩwe twĩnenga kura, nĩw'o kana tiw'o? Ngilu nĩwaweta kana ũtongoi wa oyu nũvalũkĩtye vanene nthĩ ya Kenya, aiweta kana ndaakwata mbau kũnyuvwa kwa William Ruto nũndũ nĩweesĩ silikalĩ yake ndĩtethya ene nthĩ ma Kenya. Namba ũvalike ĩ nguruvunĩ. Tyo nĩendee na kũsisya ũndũ maendee, ĩndĩ nĩmũtavya nesa ki vai ĩvinda o na ĩmwe nĩtonya kwathũkĩa ũtongoi ũla mũseo. Nyie kwakwa nĩkũsisya ũtongoi ũla mũseo, na nĩngĩ nyie ndyeetisye kĩvĩla nĩ nyioka, na kĩvĩla kya ũpresident kowoswa nĩ mbaĩ ĩmwe, ndwoswa nĩ mbaĩ ĩmwe ĩ yoka. Nĩtwakwatĩanĩa kũu kwakwa kĩla mũthenya, na naneena namo nĩmea, mũikatate. Mũikatate ũtaanĩsya. Twĩ mbaĩ isu syonthe yu syũkie na twambĩĩa ĩw'a tũyĩtwa cousins. Mwĩtana kuzo. Twakwatana ta kuzo. Na tũyosa ũmwe wa asu mevu. Nũndũ onthe nĩmethĩĩtwe me atongoi. Nĩmwĩthukĩĩsye ũndũ ngwasya? Na no nginya mew'ane. Na kyu nĩkyo tweew'anie 2002. Yĩtwa ĩvo nyie, Wamalwa, Kibaki, Raila, twosa ũmwe, na aveta mũndũ mũthũku ũla twetaa Moi, na atũetee ũtongoi mũseo. Tyo mwĩsĩ? Ngilu nĩwaumanĩa vanene kũkwatwa kwa MCA wa wodi ĩsu ya Ĩkanga Kyatune Cyrus Musyoka na mũandĩki wa mĩtandaonĩ Emmanuel Maleve, na ũla ũneekĩĩtwe mbĩnĩ nĩ DCI akwatĩthĩtwe nĩ mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Nyamai, na ũla ũnawetaa kana nũendee na kũmwanangĩa ĩsyĩtwa mĩtandaonĩ. Nyie mwana ũũ wenyu ũndũ noona mũmwendete. Yengwa nĩ kaũ ũvingũĩtwe nĩ mũndũ amanye ndeũkitana Sonko e weka. Ndeũkitana Sonko e weka. Ngilu e nthĩnĩ kaũnĩ ũsu. Ĩndĩ upuzi kabisa. Mwanake ũngĩ, Maleve. Nesie kũsoma, ai, nona kana ka ĩkutha nĩkakwatiwe kesĩwa vaa nĩ polisi. Na kambatw'a ĩũlũ, kayĩwa ke mũndũ kaumangie kwĩsĩla mĩtandaonĩ. Nakwa kĩla mũthenya nĩkasya metho mĩtandaonĩ ngethĩa Ngilu nĩkĩtw'e ndeto kwĩtw'a ndeto. Na ngyasya, "Haleluya!" Ngilu eiweta anasiasa matavya ũkwatĩthya ene nthĩ makosoa ti atongoi na nĩmele kwĩveta ũtongoinĩ. Eiweta kana ethĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩasa na numano sya mũtandaonĩ ethĩĩtwe eikwata, ĩndĩ ndaavikĩa kwosa ĩvuso ya kũvinyĩĩa ene nthĩ. Eiweta elĩ ma Kĩtui kya Ĩtheo na ala mesĩlĩte mawĩsĩlo ma kũkomana na maovisaa ma volisi nũkũũngama namo mũvaka makwate ũthei. Kuma yĩla nyie nambĩĩe kũteta na ngĩkw'a ndeto na Amoi na ala angĩ, mwaakomana nakwa mũthenya ũmwe nĩ vandũ mũtilĩku? Na mũndũ aũka ũkwata kana ta kaa nĩkĩ? Akanenge polisi. Na wanenga kana polisi, kana kaa ndũnanengane nanĩsya na inya, kana ĩthe, kana mũnyanyae. Polisi ko mũndũ wĩ ndũũ naku. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Nasi. Tũisonga na mbee, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwathingĩlĩĩla mũũngamo wake kwĩ ũlei, ayasya kana ũũngamĩlĩte mĩsinginĩ ya ũteti wa kĩmbaĩ. Aineenea kĩwanzanĩ kya Kawaya Stadium kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Mwala, kauntinĩ ya Masaku, Kindiki nĩwatũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kwa kĩla wakĩta kwothotheea mũaanĩko vandũ va kũkwatany'a Akenya maunĩke. Ayasya ĩtambya yĩĩ nĩ ya kwonzya maendeeo o yĩla maendeeye kwathũkĩa maũndũ ma vata na ala maendeeye kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Nĩ kya kũkwata mbau ikundi sya mwĩĩtu kĩla kyatwaiwe vaa kĩwanzanĩ kya Kawaya Stadium. Vaa mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwamũweta mũtongoi wa kyama kya Wiper kwĩtha e mũtongoi mwaĩlu na ũtongoi wake wĩ wa ũnenganĩwa ngelekany'o ũla woneka kwenda ũmũtambũũkĩsya kw'oko na kũmũthokya nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ndaweta kana kwa oyu atongoi nĩmaĩlĩte ũthũkũma kwa vamwe. Huyu Mheshimiwa Kalonzo tumetoka naye mbali sana. Na mimi umesikia hakuna hata siku moja nimetusi Mheshimiwa Kalonzo. Umesikia hata siku moja mimi namkosea heshima? Kwa sababu ni ndugu yangu, anatafuta tu mambo hapo, hapo, hapo namna hii. Labda hajapatika, kuna siku ingine alikuwa vice president mahali niko saa hii. You know, na unajua mambo ya huko mbele ni Mungu anajua. So, siasa ya matusi na kisirani na ukabila sio ya Kalonzo. Kuna watu wanataka kumharibia CV. Na wale watu ati saa hii ndio wanajifanya ni marafiki wakubwa wa Kalonzo. Na juzi walikuwa wanamtukana. Nĩ w'o kana ti w'o? Si walikuwa wanamtukana? Sijui kwako kura ni kidogo, sijui nini, mambo kidogo hapo ya ujinga na kutusi watu. Mbona saa hii, kwani kura ya Kalonzo imeongezeka saa hii? Imeongezeka saa hii siku gani? Na last year, yesterday ilikuwa kidogo, leo imekuwa mingi. Imetoka wapi siku moja? So, mimi nitatafuta huyo my elder brother Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu tuko na heshima na yeye sana. Tuko na heshima na viongozi wenu. That's what I want you to know. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Oscar Sudi na kyathĩnĩ kĩla kyatwaiwa Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Unajua, hata kiongozi wa hapa, Kalonzo Musyoka, tunamheshimu sana. Na mimi najuanga ni mtu ya kanisa. Lakini saa hii sasa kwa siasa yake yote, amekutana na wakora this time. Anatembea na mtu mwingine hajui mbele wala nyuma, kazi yake ni matusi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alikuwa naibu wa rais, aliwahi kanyaga hapa? Alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa akasema, "Nyinyi kura yenu ni kidogo. Sijui haijai nini." Yaani juzi nimesikia anasema ati Kalonzo ni cousin yake. Wakora wako hii town. Wakati alipewa uongozi kuwa naibu wa rais, alinunua hoteli tano. Anionyeshe, mimi leo niko na kwa uongozi miaka 12. Tembea kule kwangu. Tembea constituency zingine, nitakwambia nimefanya hii, nimejenga kanisa hii, nimejenga hii, nimejenga ile. Ule mtu atuambie hata Mathira peke yake kama amewahi jenga choo. Nilikuwa naona juzi nikifanya empowerment kule kwangu chairman. Amepiga kelele kweli, anasema ati, "Wewe unaona huyo William Ruto? Ehe, ikiwa kwao." Yaani mtu wa fitina. Na wacha niwaambie watu wa Ukambani. Ukiona kiongozi anakosana na watu tano, 10 kila siku, ujue makosa si ya hiyo watu, makosa ni ya huyo kiongozi. Ukiona kiongozi anasimama kila siku, kazi yake ni kutusi mjumbe. Mimi nimekuja hapa kwenu. Mjumbe wa hapa ni wa Wiper. Umesikia nitamtusi? Kwa sababu ninamheshimu. Nyinyi ndio mlimchagua. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla mũnini ũũ wa mũsumbĩ wakũlya atongoi onthe ala me silikalĩnĩ na ala me ngalĩko ya ũlei mathũkũme kwa vamwe kwa oyu, ndaweta kana ĩvinda ya ũteti yĩinamba ũvika, ĩndĩ yu ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũthũkũmwa vate ngavano sya kĩũteti. Na sisi tunauliza, wakati tunafanya hii mambo ya maendeleo, tusiingize siasa, kwa sababu mambo ya siasa ni mambo ya uchaguzi, na saa hii hakuna uchaguzi. Kwani kuna uchaguzi saa hii? Iko kampeni saa hii? Sisi tumekuja hapa kampeni leo, kuna uchaguzi saa hii? Si uchaguzi ni 2027, jameni? Sasa ni wakati wa viongozi wote kushikana mkono, hata wakiwa ni watu ya upinzani. Sasa hivi tushindane kuleta maendeleo na kusimama na wananchi. Siku ya campaign na uchaguzi ikifika, hapo ndio tutashindana maneno ya uchaguzi na maneno ya siasa. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ atongoi angĩ ala me kyathĩnĩ kĩĩ mevo amemba ma mbunge kuma Ũkamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kawaya Stadium, Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ayumbe na maseneta nĩmalea kũeleanwa nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbee kya kũtata kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa ilovia ila syaĩlĩte kũnengwa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa mwaka ũũ ũkĩte wa silikalĩ. Maseneta meenda silikalĩ sya kaunti inengwe katĩkatĩ wa bilioni 430 na 450, ateo ngalĩkonĩ ya ayumbe meweta ilovia mbingĩ ila matonya kũnenga magavana nĩ mbajeti ya bilioni 415, maiweta ona kũtw'ĩka vena wendi kaunti inengwe mbesa mbingĩ, ilovia ii iyĩsa ũkwatĩkana, maiweta ũkwati wa nthĩ oyu ti mũseo kwĩtĩkĩlya mbesa ii mbingĩ iinenganwe kwĩ silikalĩ sya mũtiũko. Benjamin Mwake na maũvoo. Kĩkalonĩ kĩĩ ayumbe me na mũũngamo mũlũmu mũno mayenda ilovia sya kaunti iikavĩtũke silingi bilioni 407. Meweta nĩmatatie mũno kwongela mbajeti ĩĩ kuma silingi bilioni 387 sya mwaka mũvĩtu. Supposing we say we add 2, 3, 2 billion, for example, and say probably that's what available, looking at all the other pockets that we have and said, accrual, we can take 2 billion and say instead of having 405, we say, we offer 407 and say this year we are giving 2 billion extra, so we move to 407 billion, and then now we say in the next financial year, progressively, we will achieve that. But to say we want to do all that now, we will collapse the center. And the baseline is 387, and we need to push that number upwards. If we have agreed to push it up by now 20 billion, I think that should be good progress. Namo maseneta mũũngamo woo wĩ mũmũ na mũlũmu menda silikalĩ sya kaunti inengwe katĩkatĩ wa silingi bilioni 430 na silingi bilioni 450. Meweta maũthũkũmi maingĩ nĩmatiũkye, o ũndũ ũmwe na moalyũku kũkonya ũthũkũmi na ngalama ya mĩkalĩle, ila syonthe syenda budget nene. If we go to 435, adding 15 billion for the 36 counties to have some float for development is not a bad request. That is why I'm leaving here with 450 billion as my position. If we add 35 billion from 387, we'll get 422. Then now we come into the small counties. You add something else so that we can have affirmative action, so that Kirinyaga and the rest of us will have some development, say another 10 billion or so, that is like 432 billion. Khalwale said 450, and I'm saying maybe 432 or 440. We will lower further from 435, my proposal, Chairman, to 430. Ĩndĩ nũu ũvoo maseneta nzamanĩ ya vamwe ya mediation metũla mũtĩ anyanyae mbunge nene na ala nĩ amemba ma nzama ĩĩ kwa kũvũthĩĩsya kĩĩo kyoo, maiweta no nginya kaunti inengwe ilovia sya kwĩana. My colleague from Elgeyo Marakwet has made a further improvement to 430, to 435. Please, on your part, make your second bid. Otherwise, this meeting has not started. Based on what Honorable Khalwale has challenged me, I think let me go up. I've gone up by one. So now I'm at 408, and that is my very best, members. Okay. If I go beyond that, I'll collapse. My co-chair has taken over the budget committee chair afresh. I really did not want to be too hard on him, but his offer has been a little bit very, very, very mean in the hand. Non-progressive. It was just 2 billion and then 1 billion. And the drop from the Senate has been from 465 to 415 and to 450, and progressively, as shared by others, up to 435, meaning the goodwill is there. Okay? Only the goodwill is there more on the Senate than it is with my co-chair and team. Syĩkalo ii ikaendeea ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte, na yu veonekana ũneenany'a ũũ ũkambĩĩa kuma silingi bilioni 415 syaninĩva vyũ. The last position actually is 415. Because what you have said, you were discussing the third basis revenue sharing formula, which you say that if you get 415 billion, then you will be able to sort out even the small counties. That's not me. I think for me, from my understanding, I think that's where we had reached. I want to request my co-chair to agree with me because of the urgency of other constitutional timelines. We have to meet Monday at 9:30, actually maybe 10, Monday at 10, because we can't give too much space because there's a lot of other pressing issues that is waiting for us. We don't want to hold the country at ransom. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩlekany'a na livoti yake Benjamin Mwaka kuma kauntinĩ ya Ilovi, twose mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Pato, aĩtye andũ asu mekũna siasa na maikwenda ũpinzani wĩkũna siasa meke kana maeke ũkĩa nĩ one term. Na ngalĩkonĩ ya YouTube, Johnston Makau Masika aĩtye, Ngilu, welcome to the winning team. Asu nĩmo mawoni, na ĩndĩ tũisoketha nĩ twĩtha tũyosa mawoni mbeange. Eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩĩlya matukũ 9 mwei wa 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Mombasa, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Ĩngĩ twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 12 twĩ Mali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 13 twĩ Wote, katĩkatĩ ya Utazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Ta nzĩa ĩmwe ya ũkwata mbau ũĩmi sub-county-nĩ ya Tseikuru, Mwingĩ ya ĩũlũ, na vala kĩsio kĩu kĩthĩĩtwe kĩkathĩĩtwe mũno kwa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, mũvĩa wa kũkitana na mũnyao kana National Drought Management Authority, NDMA, nĩwanengane kana nĩwanenga ikundi itatũ sub-county-nĩ ĩsu masinĩ sya kũĩma, kũvũa lĩu, kũtila nyeki katĩ wa ingĩ ta nzĩa ĩmwe ya ũkwata mbau ũĩmi na kũtetheesya kũkitana na yũa. Nĩ masinĩ sya lato wa milioni 3.5, na ila siũtetheesya mũno aĩmi kĩsionĩ kĩĩ na ala meũwetwa yu ta mekwĩthĩwa maikwata ũsyao mbeange kumanwa na ũĩmi wa matukũ aa. Lina Mũsangi ena maũvoo. Francis Koma nĩ coordinator ũvongenĩ wa NDMA kauntinĩ ya Kitui, vala ũkũweta kĩeleelo kĩnene kya ĩseso yĩĩ nĩ kũkwata mbau ũĩmi na ũkenda kũkitana na yũa ũndũ ũmwe na kũĩma kwa nzĩa sya kĩsasa, yĩngĩ kwongelanga lato ũĩminĩ wa aĩmi aa. Na mĩio ya kũtetheesya aĩmi nĩ kana wĩthĩe nĩmekala meũthũkũma kĩlĩmo biashara. Kĩeleelo mũno mũno nĩ kũkĩlya ũkwati wa aĩmi, na ũmũnthĩ twamanenge thresher kenda, twamanenge tillers thanthatũ, twamanenge tarpaulin kana chandarua thanthatũ, na nĩtwasyoka twamanenge makunia ala ma Agrovet ala masũvĩaa lĩu ndũkalike ngulu kana syĩndũ ila syanangaa lĩu 120. Kĩeleelo kya kwĩka ũũ nĩ kana wĩthĩe nĩmavundĩsw'a kũthũkũmana na syĩndũ ii, nĩ kana ĩthĩe lĩu woo ndũnanangĩka, na pia ĩvinda yĩla makũvũa lĩu woo wĩthĩe ndwĩ na mavia kana kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kwoou kĩeleelo nĩ kwĩka value addition katika ũĩmi woo. Nĩ vala yu aĩmi aa matetheka na machines ii meũweta ũĩmi yu ta watw'ĩka laisi kwoo, na vala meũweta ta manategemeaa ng'ombe kũĩma. Vakuvĩ kĩla mũndũ nũkũimprove mũĩmĩlenĩ wake, nũndũ nĩ mbingĩ, na mũthenya ũmwe no ĩthũkũme kwa ĩvinda yĩasa. O na ũtukũ no wĩme ũtukũ, nũndũ o na wamulĩkĩlwa, lakini ũtukũ ndwĩĩma na ng'ombe, nũndũ ng'ombe ndĩkwona nthĩ, lakini wamulĩka na kwĩa kĩveti, "Mulĩkĩle," no mwaema mpaka o na ũtukũ. Yu kwoou nĩkĩũtwĩka nesa mũno. Ĩĩ. Ĩthĩa ũndũ ũmwe, tũkavandaa tene na lĩu witũ tene tũnavũĩaa nzĩ. Yu tũkavũĩa lĩu witũ katika syandarũa, ũndũ twavũa lĩu ũsu mũthanganĩ, ũneethĩa wĩlika mavia, twatwaa katika soko yitũ, ũkwĩthĩa wĩ thooa, thooa ũla wĩ nzĩ nũndũ wĩ na mavia. Yu nĩ ũndũ ũmwe tũkwona lĩu witũ ũkethĩa wĩ na thooa mũseo, nũndũ ũkethĩa mũtheu na ũkethĩa mũsũvĩĩku, na ĩla ĩngĩ kwĩthĩa mbeũ sitũ nĩtũsie vandũ vaseo, tũndũ makunia ala tũnengiwe ma kwia lĩu witũ na kwia mbeũ sitũ, makethĩa maitũnenga kwia lĩu witũ ona kwa myaka mingĩ. Twĩtũnga nũndũ wa Kitutu Management and Authority, nĩkwĩa tũkavandaa tene, nũndũ mbua ya kũu kwitũ ĩthĩĩlaa mbua nini. Yĩngĩ nĩ ũĩmi ũkwĩthĩwa ũkua ĩvinda ĩnini, na vala nĩ ũthuthyo kũĩma mũnango na ũkenda kũkwata moseo maingĩ kĩĩ kũtetheesya kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Mũno nũndũ lĩu witũ ũkaendeea na thooa wĩ ĩũlũ, nũndũ ndwĩthĩwa wĩ na mavia. Ĩvinda yĩla yĩngĩ tũnatũmĩaa kũvũĩa nthĩ, lĩu witũ kwĩthĩwa wĩ na thooa mũnini, nĩkwĩthĩwa wĩ na mavia, lakini oyu nĩtũũtetheka mũno nũndũ mwatũetee mandarũa ala twalanasya, ala lĩu waĩle ũlika, na tũwĩkĩa makunianĩ ala ma kũpreserve lĩu kwa ĩvinda yĩasa. Ũĩmi kwĩanana naw'o ũkwĩthĩwa ũkũetea mũika nthĩnĩ wa ũĩmi moweta, tamo makethĩawa mootũmĩa machines ii, na vala ĩngĩ makaitũmĩa kũĩmĩa aĩmi angĩ ndũanĩ na kũkwata ũkwati ikundinĩ syoo. Yitũ yumĩlĩlĩte, yu tũkwenda kwĩkĩa na rika maitũ kana wĩthĩe nĩmakoshiwa kũthũkũma na machine ĩno, ta asa mũno kũĩma, asa mũno kũvũa, nũndũ mũka tũkaetwa kũvũa kũndũ kũasa kana twĩtwa kũĩma kũndũ kũasa. Ũu nĩ kwa kwenda mwana rika nĩ kana ethi na motorbike akue machine ĩno, kwĩthĩa nĩyasũvĩwa kwa nthĩ ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, na nĩtũkũkĩlya wana rika maitũ kwondũ wa kũthũkũma na machine ĩno. Machine youth me vata machine. Kwa hivyo nĩtũkwona ona katika ũĩmi ũkaimprove nĩkwĩthĩwa na youth mbene makethĩwa me part of the story, na kĩeleelo kitũ nĩ kũmathuthya nĩ kana wĩthĩe nĩtwethĩwa na ũĩmi mũseo, na pia nũndũ wa climate change wĩthĩe ĩvinda ĩla ĩkuvĩ mbua yatw'ĩka nĩyaua, nao no mathũkũme mĩtũkangĩ na machines isu motetheanĩsya na indo ila me nasyo nĩ kana wĩthĩe nĩmavanda kwĩ tene, nĩ kana no wĩthĩe pia nĩmaketha. Kwoou kĩeleelo kitũ nĩkĩu. Vaa Syĩkũrũ wodinĩ ya Syĩkũrũ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũiminũkĩlĩlya vilingi, nenda kwosa woni wa Charles Andonye, aĩtye, Hashtag release Talam, arrest Lagat. UDA regime going home is unstoppable. Karibu winning team, Your Excellency Charity Kaluki Wangilu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 4. Twĩtĩkĩle tũmine vilingi wa maũvoo ũla wombanw'a na kwetewa kwaku nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.